Ale Tuhan debata, amanami na di bonogitjang, hupai dohami tuho, salehon maton dimna badiai tu bagasan rohanami, sai paian di bagasan hami asini roham, dohot hati goran, na pinatupani anakmu Yesus Tuhan nami, sai ramoti hami di hamamasani pangucunan, pargogoi mahami mangulahon lomo ni roham, asal marles ni roha hami, mida dengan ni pambainan mi di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Taparade edeta sian buku ede nomor 815 ayat 3. Tanggihon hamuma patik di debata ima tarsurat di sada Petrus 5 ayat onom 1 ayat pitu ayat onom atong patutoru hamuma dirimuna tutoru ni tangan di debata nagogoi asa dipatibo hamu ditikinai tingga kok kamu nasa na hinol sohon ni rohamuna tu ibana ai disarihon dohamu ima sahatna. Ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 104 ayat sada tabatolu di ayat tolu ria majongjong.
satta martangiang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan, jalap ama para siroha. Dang loromo roha mida hamatean di pardosa, mulak manian parjahati tumadikot dalanna, asa mangulu ibana, ido di pangido roham. Alani i ubahe di pangido hami, saya sudah tima turu-turung, asa unang mangonai betu hami. Saya sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asin di roham. Saya pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuha sesaan di dosa, Roma hamu tuau, asa mangolu tot dimuna, ninna Tuhan Jahuba. Tung sura rara dosa muna, songon abit bunga dap-dap, botardo bahenotku songon itak. Nang perara songon abit hasubah, gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debatanda di ginjang. Amin. Maredehita sian buku Ede nomor 110 ayat 21 ayat 2. Epistel tu minggu saderon imana tersurat di buku Yakobus 5 ayat 12 sahatu ayat 10 lalu tajahama marsikat soreng di ayat 12 alai parjolo ni saluhutna ale akadongaku unak kamu manolon-nolon manang tu parlangitan manang tu tanoon manang tu panolonan na asing pe alai hatamuna olo hotmai olo ia hata dang hotmadang asa unang madabu hamu tu bagasan uhum. Molo adong namar sahid di hamu di jomwa akasitua di huriai asa ditangyakon ibana didapol ma ibana dohot miak marhite-hite goar ni Tuhani. Atong masih topota dosa mahamu dohot masih tangyangan. Asa malupamu namar gogos itu tudo tangiang ni partigor molo di haburjuhon. Dia soplalu rap mahita majaha. Dungi di ulaima martangiang, jala di lehon langitima udan, dungi di patubuhon tanoima parbuena.
Ima sahatna martua do halakna tumangihon hatani debata jalan nau piopsa. Amin. Maredehita sian buku ede nomor 403 ayat 1 ayat 2 di ayat 2 jongjong mak. Tidakon maha porseotai songon na hina tidakon di dongata sa porseao di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumo palangi doho tanoon au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana dituboni si Maria na gabe-gabean sianton di parbadia andorang sohabuan ido tuhata na tumau na bernit di panguman di silatus na pate tarpajol leibana di hao binar silang na tua tuban wato rudung di tanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamu di debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani disi mai bana pai mamula sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu doho namate au porsia di tondi parbadia jala dong sada huria nabadia huria hato pandiala Kristen akan nabadia do dia sesaan di dosa do dia taina mandok mulak mangulu sogo dagingnya halak nong mate do dia nguluan nasora sudah. Amin. Mare dekorma remaja.
Tabegema tikting namasa di huriata di bagasa mingguan. Dikting HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu 2 November 2025. Romawi Sada, Dikting Maragam. Sada, namandohoti ulaon pakobasian huria, namandohoti aka kegiatan dohot pakobasian di huria nasa mingguon. A, kebaktian minggu, kudangna walu ratus walu puluh walu halak. B, partangyangan 225 halak. C, sermon kategorial 40 walu halak. 2. Parmingguan bulan keluarga. Parminggota sadarion 5 minggu bulan keluarga, namar tugas papunu pelian di parmingguan pukul sia wib, 5 keluarga dohot sintua sian sektor sia Bethlehem, dohot di parmingguan pukul 10 walu wib, 5 keluarga dohot sintua sian sektor walu Hermon. Ruas Rapsa Hundulan dohot keluarga. Tolu, pesta puncak tahun transformasi. Hari Mingguan 2 November 2025 pukul 10.30 WIB, maringanan di Gedung Ronatama di Patupa Distrik
20 Deposkapdo Pesta Puncak Tahun Transformasi Nani Uluhon ni Opoi Eporus HKBP. Di pesta di Patupa Profesi Dohot Panortoron setiap resort. Alanii lau patoropon unduran ni Huriata Ria Mahita mandohoti pestai. Opat PHD Manang Sermon. A. Sermon Perempuan Hosana di Patupa di hari Sabtu tanggal 8 November 2025 pukul 10 siawib. B. Sermon Maturia di Patupa di hari Minggu tanggal 9 November 2025 pukul 10 siawib. Maringanan di Gedung Paulus. Pinangido Asasude anggota Dohot Seksi di bidang Maturia, Dohot Aka Koordinator Musik di Aka Punguan, Asaro Mandohoti Sermoni. 5. Serah terima jabatan dan pelepasan pelantikan pendeta resort. A. Pelepasan Dohot pelantikan Pandita HKBP Resort Depok 2 di Patupa di hari Minggu tanggal 16 November 2025 di Parmingguan pukul siawib. B. Serah terima jabatan Pandita HKBP Resort Depok 2 Patupa Honma di hari Sabtu diralat di warta tertulis tanggal 25 seharusnya tanggal 15 November 2025. Onom motor sumbangan jemaat. Sehubungan dengan tidak adanya yang membeli motor sumbangan anggota jemaat ke gereja dan batas akhir pengurusan dealer bulan Oktober, maka diputuskan motor sumbangan menjadi inventaris gereja. Itu bunga altar. Bunga altar mingguan ima persembahan sian keluarga Nyonya Tambunan Borusiahan Manang Opung Lydia Ruas Sektor 10 Tolu Galilea. Mulia tema di Pasat Huria Tunasida. Walu pertanyaan sektor. Sektor Sada Moria dibagas di keluarga Pandita M. Sitorus Inang Borusinurat. Sektor Tolu Kapernaum dibagas di keluarga ARM Panggabean Boru Nababan. Sektor Opat Sinai dibagas di keluarga DY Manulang Boru Siregar. Sektor 5 Kana dibagas di keluarga R. Syahan Boru Sagala. Sektor Pitu Karmel dibagas di keluarga Sintua JO Panggabean Boru Purba. Sektor Walu Hermon dibagas ruas menjauhi sektor Walu Hermon. Sektor Sia Bethlehem dibagas di keluarga M. Pasaribu Boru Situmorang. Sektor 10 Nazaret dibagas di keluarga Sintua AMT Situmorang Boru Sinurat. Sektor 10 Sadas Jericho dibagas di keluarga Hasi Ombing Sintua RI Boru Simanjuntak. Sektor 12 Manahan Naim dibagas di keluarga PJTV Silitonga Boru Siahan. Sektor 10 Tolu Galilea dibagas di keluarga Sinto LM Silitonga Boru Nenggolan. Alamat dot jam masuk pertanyaan di sektor Boima dihida di warta PDF Manang acara nani tongos ning Sintua sektor di Ganup sektor. Romawi 2 Tikting Parhepongan. Saldo ni Huria dibagas semingguan sada November 2025. Huria godangna 3.400.000 siap usada 400.000 230 rupiah. Pusat 1.700.000 siap usada 20 rupiah. Diakoni sosial 50.315.100 siap rupiah. Pembangunan 1.100.000 rupiah. Transistoria 8.510.000 rupiah. Saya dipasu-pasu tuata ma akapeliani unang ulaun di Huriaon bain sangap di gorna jalalas ni roha di hita ruasna. Aka tikting naso jinaon boi mata jaha di warta nang sahot tu hita. Tikting tambahan pesan rapat pendeta hatopan AKBP tanggal 27 sampai dengan tanggal 30 Oktober 2025 di Seminarium Sipaholon. Kepada seluruh warga jemaat dan para doa KBP yang dikasihi Tuhan di tempat. Kasih karunia Allah Bapa dan anaknya Tuhan Yesus Kristus menyertai kamu. Amin. Terpujilah Allah Tritunggal yang telah menyertai pelaksanaan rapat pendeta HKBP 2025 di Seminarium Sipaholon tanggal 27 sampai tanggal 30 Oktober 2025
yang diikuti oleh 2007 pendeta HKBP. Rapat ini berlangsung dalam terang tema ciptaan baru di dalam Kristus, 2 Korintus 5 ayat 17, yang mengingatkan kita bahwa gereja bukan sekedar lembaga yang mengatur ibadah dan administrasi, melainkan tubuh Kristus yang hidup dan senantiasa diperbarui oleh Roh Kudus. Menjadi ciptaan baru berarti hidup dalam pertobatan sejati, meninggalkan kehidupan lama, serta memancarkan kasih dan ketaatan kepada Tuhan dalam seluruh dimensi kehidupan. Subtema rapat ini menegaskan bahwa panggilan gereja bersifat pastoral, profetik. Gereja tidak boleh diam menyaksikan ketidakadilan dan kerusakan alam. HKBP harus berani bersuara bagi kebenaran dan berkelanjutan kehidupan. Dengan iman yang teguh dan kasih yang tulus, rapat pendeta HKBP menyatakan seruan iman dan moral untuk menutup PT Toba Pulp Lestari (TPL) yang telah menimbulkan kerusakan hutan, ekosistem, dan terganggunya hubungan kekerabatan di Tapanuli Raya. Tanah air dan hutan adalah ciptaan Tuhan yang harus dijaga, bukan dieksploitasi berlebihan demi keuntungan semata. Menjaga bumi adalah bagian dari iman Kristiani, sebab alam ciptaan menjadi saksi kemuliaan Allah. Selain itu, rapat ini juga membahas teologi eklesiologi HKBP yang berkaitan dengan proses pemilihan pimpinan dan pareses HKBP, serta isu-isu teologis kontemporer, penyakit sosial, korupsi, perjudian, narkoba, perdagangan manusia, dan kerusakan alam. Semua pembahasan dan keputusan ini meneguhkan bahwa HKBP harus bertransformasi menjadi gereja yang setia pada firman, terbuka terhadap perubahan, dan profetik dalam kesaksian iman. Pembaharuan gereja tidak akan terjadi hanya melalui keputusan rapat, tetapi melalui karya bersama seluruh tubuh Kristus. Dalam rapat ini telah terpilih Ketua Rapat Pendeta HKBP periode 2025 sampai 2029, Pendeta Dr. Hulman Sinaga, yang diharapkan menjadi teladan dalam ketekunan, kerendahan hati, dan kesetiaan kepada Tuhan, serta mempererat persaudaraan para pendeta HKBP dalam semangat pelayanan profesional, profetik, dan berintegritas. Kiranya Tuhan meneguhkan langkah kita dalam panggilan sebagai umat yang diperbaharui di dalam Kristus. Seluruh pelayan dan warga jemaat hendaklah menjadi terang Kristus di tengah dunia yang haus akan keadilan. Seminarium Sipaholon, tanggal 30 Oktober 2025, atas nama seluruh peserta rapat pendeta Hatopan Huria Kristen Batak Protestan. Eporus Pandita Dr. Victor Dinamiduan MST. Mau lihat ya? Horas. Maredehida sien buku ede nomor 450 ayat sada.
Dameni debata na sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Terpuk jamita di minggu 10 siadung Trinitatis. Imana nienet sian Nehemia bidu sada. Mamuka sian ayat sada sahatu ayat 10 sada. Nehemia sada ayat sada 1 ayat 10 sada. Laos tapa ihut-ihut ma. Onma aka jamita sian si Nehemia, anak ni si Hakalia. Masado di bulan si Pahasia pa 20 tahun tongon au di huta Susan di bagasan Jabu ni Rajai. Jadi Roma si Hanani sadasian haanggiku rap dohode babawa sian Juda. Gabe hupauso tunasida pangalahon ni halak Jahudi. Akan namalua akan nateba sian halak na tarbuang dohot pangalaho ni Jerusalem. Dungini nanasida matuau pasi-pasi ni jolma akan natinggal sian halak na tarbuang mar pardangolan godang nasida diluati jala marhaurahon ainunga marbungbungan akaparik ni Jerusalem jala pitu harbangan nanunga ditutung dohot api. Jadi dong hubege baritai hudul maau laos tumatangis margudopong au pola nania leleng jala marpuasa au dohot martangiang diadopan ibohi ni debata na di surgo. Nikuma ia le Jehovah debata na di surgo. Hodo debata na tibul jalan na sokal. Na toktong marningot padan dohot asini roha tuhalak na makaholongi ibana. Jalan na mangaradoti akatonana. Say patinggil mapinggolmu jala tonggor matam tumangihon tangiang ni naposomon. Na hutangnya konuaeng diado pami borngin dohot arian mangondihon hala Israel akan naposomi huhut au manopoti akadosa ni hala Israel akan nau hubahen hami dopakko nang au nang pinopar ni damang nunga mardosa hami tung na maroha mago situtu hami marparulaon dopakko ala sohuradoti hami tona aturan dohot uhum akan natinona homu tu si Musa na posom. Alai sa ingot mahata na tinona homu tu si Musa na posom. Uju na nidokmu. Molo ditutun hamu mardosa pasera hokum mahamu tutonga-tonga niya kabangso. Alai molo mula rohamu na tuau jala diradoti doho diulahon hamu akatonakku nang tungsura naung ambolong hamu saat roh di ujung ni langit say papungoku do hamu siani jala mulak hamu buanoku tu inganan naung hupilit bahen inganan ni goarku akka naposom do nasida tongon jala bangsom naung pinaluami marhite-hite hagogoon godang don marhite-hite tangamu nagogo sahali. Iya le Tuhan, say patinggil mapinggolmu tumangihon tangiang ni naposomon doho tangiang ni naposom akan nalomo roha marhabiaran tuguarmu say manupak maho dilaka ni naposomon sadarion. Asa jupangan asini roha au diadopan ni rajai. Ai si tahu anggur ni rajai do au. Ido yang go sahatna. Huriana hinahlongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpukon bertopik ima ditangihon debatado tangiang ni na posona.
Tuhan mendengar seruan hambanya. Mula taparatehon turpuk nadong di Nehemiaon secara khusus di Bidusada. Di son boy taida songon dia beban hati Nehemia tu hala Jehuda na ditinggal manang naso ihut tu pambuangan di Babel. Jalatong terbeban lo rohani si Jeremia tu aka hala Israel na baru mula sian Babel tu Jerusalem. Ala memang didok naking marhite turpukon songon dia namasa di huta Jerusalem. Beban hati Nehemia ini ditunjukkan olehnya dengan perkabungan. Jalan naking boy tabereng naking di ayat 4. Jadi dung hubege baritai hudul maau laos tumatangis. Jala marpuasa au dohot martangi yang diadopan dibohi ni debata. Jala tanda perkabungan na dipatupasi Nehemia imam marhite puasa dohot martangiang. Jala tabereng naking di ayat 5 disonma Nehemia memohonkan doanya kepada Tuhan. Jala di bagasan kesadaran ibana ise dosa sitongna Tuhani. Bahwa Tuhan yang dia mohonkan itu di dalam doanya adalah Allah yang mulia. Allah penguasa dari segenap yang ada. Dia adalah Allah yang setia juga kepada janjinya. Allah yang memiliki belas kasihan yang besar. Dan memberikan kasih setianya kepada orang-orang yang mengasihi dan mengikuti perintahnya. Memang dainang soksong ini agak remaja dohot naposo. Doa yang benar itu muncul karena dimohonkan oleh orang yang betul-betul mengenal Allah dengan benar. Dengan demikian doanya pun dimohonkan dengan benar. Di Turpukon Tabereng, Nehemia mengenal siapa Allahnya. Dan dia juga memanjatkan segala permohonannya dan menggantungkan segala harapannya kepada Allah yang sejati. Nehemia mengenal Allah dengan cara yang benar, sehingga dia berbicara yang berkenan kepada Allah. Jala di ayat 6 tabereng naking Nehemia tong di bagasan tangyangna dia mengakui segala dosa-dosanya, dan dia juga mengakui dosa-dosa bangsona. Dia mengakui bahwa bangsanya yang layak untuk dihukum. Di Sotabereng, Nehemia tidak memohon kepada Allah karena merasa diperlakukan tidak adil. Tetapi dia memohon kepada Allah, memohon belas kasihan agar Allah mengampuni bangsanya yang sebenarnya tidak layak untuk diampuni. Dan pernyataan itulah merupakan pengakuan dosa yang benar. Nehemia tidak hanya mengatakan bahwa bangsanya telah berdosa, tetapi juga dia mengakui dirinya juga berdosa, keluarganya telah berdosa kepada Allah dan memang layak untuk dihukum. Tapi ada yang disona manginang pengakuan dosa Nehemia bukan sekedar atau bukan sesuatu yang bisa dikatakan sebagai basa-basi. Tetapi dia tahu apa saja dosa bangsanya. Dia juga tahu apa yang menjadi dosa keluarganya. Dosa mereka adalah mereka melanggar perjanjian dengan Tuhan Allah. Tuhan Allah sudah memanggil mereka menjadi umatnya. Alai Nasida Imahala Israel gagal menjalankan tugasnya sebagai umat Allah. Mereka tidak setia kepada Allah. Mereka melanggar Taurat. Mereka menyembah berhala. Jala di ayat 1 ayat 10 di sonma si Nehemia memanjatkan permohonannya kepada Tuhan. Dia memanjatkan permohonan berdasarkan janji Tuhan. Dia tidak berani meminta tanpa
dasar. Alani mulo tabereng di ayat sia, Nehemia mandok bahwa Tuhan sendiri telah berjanji untuk mengumpulkan mereka dari segenap ujung bumi jika mereka bertobat dan berbalik kepada Allah. Naneng dohonon tuhita, Nehemia di sini berdoa sesuai dengan janji Tuhan, bahwa Tuhan sendiri yang mengatakan bahwa bila mereka kembali kepada Tuhan, maka Tuhan akan mengumpulkan mereka kembali. Mereka meminta, Nehemia meminta berdasarkan janji Tuhan. Orang yang mengakui kedaulatan Tuhan itu akan membatasi permohonannya kepada Tuhan yang sesuai dengan Tuhan rencanakan. Di ayat 10 sada, Nehemia memiliki rencana untuk dia jalankan. Nehemia berencana naik mulak ibana laho membangun kembali tembok Yerusalem naung matutungi. Tetapi untuk mampu melakukan itu dia memang harus memohon izin dari Raja Persia. Alana king molota bereng di ayat 10 sada di doai sitahu anggur ni rajai doau. Dia adalah juru minum raja, dia pegawai di istana Raja Persia dan dia harus menerima izin dari raja. Namun sebelum dia bertindak, Naneng berengot tadi, dia memohon pimpinan Tuhan terlebih dahulu agar segala sesuatu yang dia lakukan itu dapat sesuai dengan pimpinan Tuhan dan bergantung kepada kekuatan Tuhan saja. Imana boita bereng sian hatorangan ni turpukta. Amang inang marhiti turpukon ahado na boi buat tota. Apa yang hendak kita renungkan melalui renungan ini? Saparjulo ima, naneng dohonon tuhita. Sudahkah kita mengenal siapa Allah? Sudahkah kita mengenal siapa Allah? Jika pengenalan kita tentang siapa Allah itu benar, maka pasti kita tidak akan berani memanjatkan doa-doa kita dengan sikap yang mengabaikan hormat kepada Allah. Kita tidak berani meminta dengan sikap memerintah dia. Tabereng majo salelingon sogondia do tangiakta doa-doa kita kepada Tuhan. Apakah kita memohon dengan sikap tetap menghormati Tuhan? Manang kita memerintah Tuhan, marhite tangiakta. Kita sebagai ciptaan Tuhan yang tidak layak datang menghadap kepada Tuhan. Karena itu sikap kita untuk berdoa kepada Tuhan, memohon kepada Dia adalah harus dengan keyakinan bahwa kita tidak layak, tetapi Tuhan melayakkannya. Gimana Parjolo? Sudahkah kita mengenal siapa Allah kita itu? Kita harus tahu posisi kita dan siapa Allah. Jalan apa dua? Hon, dosa sitongna nagabe beban doa kita. Apakah beban doa kita? Apakah yang membuat kita tergerak untuk memanjatkan segala doa-doa kita kepada Allah? Ada banyak orang yang begitu egois dan hanya menjadikan dirinya sendiri sebagai dunia pergumulannya. Ada orang-orang yang tidak pernah keluar dari kotak kecil yang bernama pergumulanku. Sehingga dia tidak pernah memberikan hati untuk orang lain dan untuk pekerjaan yang Tuhan sedang kerjakan di dunia ini. Molo halak nasongonon, holan memikir hon diri nasad diri, dan adong halak na asing. Jika kita berdoa dan menyatakan pengakuan dosa kita, apakah kita benar-benar sadar bahwa kita bersalah? Molo martangi yang kita tutuhan di bata dan mengaku dosa kita, apakah kita benar-benar sadar bahwa kita bersalah? Manang, apakah pengakuan dosa kita itu karena kita sedang menerima akibat dosa? Jadi kita mengaku dosa. Atau kita disadarkan oleh suatu perasaan duka cita yang besar karena sadar bahwa keberdosaan kita telah membuat Tuhan sangat marah. Molo sadar kita disude aka pangalahota, pikirata,
manang rencana kita, dan semua itu ternyata membuat Tuhan marah, barulah kita dengan sadar berdoa kepada Tuhan dengan perasaan yang sama dengan perasaan Nehemia, yaitu bahwa sesungguhnya kita layak dihukum oleh Tuhan. Molo tapangido tu Tuhan, asa disesa Tuhani dosata, itu harus keluar dari kesadaran bahwa memang seharusnya aku dihukum. Dan aku membuat permohonan agar Tuhan itu memulihkan keadaanku. Tetapi pengakuan yang tidak disertai dengan kesadaran, maka itu akan membawa manusia kepada perasaan pembenaran diri dan menjauhkan dia dari pertobatan yang sejati. Jadi amanginang molo martangi yang kita mangido hasesaan ni dosa, maka kita harus punya kesadaran bahwa kita menyadari betul-betul kebersalahan kita, bahwa segala tindakan kita, perilaku kita itu membuat Tuhan marah. Molo ngadong perasaan si songoni tohoma hita martangiang songon si Nehemia. Jika kita meminta kepada Tuhan, molo tapangido tu Tuhani, apakah itu berarti kita berniat untuk mengatur Tuhan dan memberitahukan Tuhan apa yang seharusnya Tuhan kerjakan? Molo mangido hita tu Tuhani, apakah itu berarti kita berniat untuk mengatur Tuhan atau memberitahukan Tuhan apa yang seharusnya Tuhan kerjakan? Ataukah kita dengan rendah hati memohon kepada Tuhan hal yang memang telah Ia janjikan? Jadi manat hita di namar tangiang. Sipatana terjadi di hita ima gabi hita mengatur Tuhani dan Tuhani mengatur hita. Janji Tuhan kepada kita itu akan mendorong kita untuk berdoa dengan benar. Alai sebaliknya, hawa nafsu itu akan mendorong orang-orang fasik berdoa. Alana namar tangiang bukan hanya orang-orang yang saleh. Orang-orang fasik pun berdoa. Tetapi doa orang-orang fasik itu adalah doa yang mau memaksa Tuhan melakukan apa yang Dia kehendaki, bukan yang Tuhan kehendaki. Tetapi doa orang yang saleh adalah dia tahu janji Tuhan dan dia berdoa berdasarkan janji Tuhan, dan itulah yang membuat dia berdoa. Molo martangiang kita, apakah kita berdoa dengan kerelaan bekerja melakukan sesuatu untuk apa yang kita doakan? Yang berikut naneng dohodon tu hita, sipata martangiang hita taringot tu penginjilan. Contoh mah, alai naneng dohodon tiki martangiang hita taringot tu penginjilan. Apakah kita mau ambil bagian di dalam memberitakan Injil Tuhan? Manang holan martangiang sajo tentang pelaksanaan lo mahalaki. Di sana tabereng tangiang ni si Nehemia, dia berdoa untuk kembali ke Yerusalem dan ambil bagian di dalam membangun kota Yerusalem. Nehemia memohon supaya tembok Yerusalem diperbaiki, dan dia punya rencana untuk pergi dan memperbaiki tembok kota Yerusalem. Ada yang hanya berdoa, alai dan rela nasida terlibat di dalam pengabulan doa tersebut. Ada yang hanya bertindak tetapi tidak pernah menyerahkan seluruh rencananya kepada Tuhan yang berdaulat. Alani sasitongna marhite turpukon di jauh hita, supaya kita memiliki kerelaan untuk membayar harga untuk hal-hal yang sudah kita doakan. Sipata nau tatangyakon alai dang ulu hita terlibat di bagasan. Jangan berdoa tanpa dorongan beban yang sejati. Jangan kita berdoa jika tidak sesuai dengan apa yang memang berada pada janji Tuhan. Jangan berdoa jika kita tidak rela bayar harga untuk apa yang kita doakan.
Mulut tabereng si Nehemia dison apa yang dia doakan itu yang dia mewujudkan dan mengasahon dirina. Alai mengasahon Tuhani doibana. Dia berdoa sesuai dengan janji Tuhan. Ketika orang-orang itu sudah kembali kepada Tuhan, melakukan kebenaran firman Tuhan, itulah yang diminta oleh Nehemia. Jala turpukon sasitongna amang inang neng manjouhon hita. Asa toktong martangiang di bagas serep di roha. Menyadari keberdosaan kita dan ketidaklayakan kita. Kita bermohon sungguh-sungguh kepada Tuhan seperti yang dilakukan oleh Nehemia. Nehemia secara logika tabereng sasitongna tabodo ngoluna. Dia hidup sebagai juru minum raja. Berarti kehidupannya itu adalah kehidupan yang aman dan nyaman. Alaidung di bagaimana ahana masa di Jerusalem. Nah adong di pikiranna ima duka cita na luar biasa. Berkabung ibana. Adong na maul ngoluna ima kadonganna. Dan hatinya tersentuh untuk memohon kepada Tuhan agar kota atau Yerusalem itu dipulihkan oleh Tuhan. Bohahita. Kita yang mungkin kehidupannya jauh lebih nyaman dibandingkan tua kadongan nahumali yang kita. Masih adakah hati untuk memberikan perhatian kepada mereka? Manang urusan dihalaki mai. Unang capur tusi, mauldi, dan akhirnya tidak peduli. Terpukontong naing manggorahon tuhita kepedulian kepada orang-orang yang kurang beruntung di dalam kehidupannya. Jalaon dijauhon tuhita. Jala songon tabereng di topik minggu. Tuhan mendengar seruan hambanya ditangihon debatado tangiang nina posona. Ketika kita bermohon dengan sungguh-sungguh kepada Tuhan untuk melakukan sebuah perkara, maka Tuhan akan wujudkan. Asal kita datang dengan kerendahan hati kita, bukan dengan kecongkakan, tetapi dengan kelemahan kita, dengan ketidakberdayaan kita. Kita datang kepada Tuhan supaya kita berdaya untuk melakukan hal yang baik kepada orang-orang yang ada di sekitar kita. Bukan hanya berdoa saja, tetapi juga membayar harga untuk mewujudkan doa itu di dalam kehidupan kita bersama dengan yang lain. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan dibata mandok moliate hami tuadopanmu ale Tuhan alaniasi dood holong ni roham di hami. Poidope hami marpungu di bagas joromon tumangihon hatam namanggorahon ditangihon debatado tangiang ni naposona ditangihon hodo tangiang nami ali Tuhan dinamangido hami di bagasan serep ni rohanami uboto hami do dang adong kelayakan nami mangido tuho alai hodo Tuhan nami nagok asi ni roha nabui gabe jawaban disude aka nahinirim ni rohanami di ngulu nami naing mahatami ale Tuhan toktong mian di bagas rohanami jala pargugui hami patupahon hatami di ngulu nami ajar hami Tuhan martangiang marhite-hite memiliki beban hati na denggan na berkenan di hadapanmu. Ajar mahami ale Tuhan. Asa hutada hami sude aka janji ni Tuhan debata tuhami. Toktong mahami lungun roha. Jala toktong hami di bagasan kesadaran isi dohami di hadapanmu. Jala toktong puka rohanami asa toktong peduli tu aka humaliang hami. Laho padegaton ahana masa di humaliang hami. Tuhan debata tong dohami marningot. 3 ruas ni huriam na di bagasan parsahiton.
Ima amanami amang de Sitanggang, sian sektor 2 Betania. Suaksongoni Lisa Christine Boru Siregar, sian sektor 10 Tolu. Suaksongoni Nyonya Simanjuntak, Boru Manalu sian sektor 8 Hermon. Mangido hami Tuhan, pasu-pasu manasa ubat na pinangan nasida, nasa perawatan na jinalo nasida sian tim medis na adong di rumah sakit. Soksongoni marningot hami turwas ni huriam na di bagasan pemulihan nong mula sian rumah sakit. Ima yanakon nami Jessica Rebecca Boru Lumban Tobing sian sektor 14 Pilipi. Asa homali Tuhan na mangalehon hamalumon di nasida. Asa boi ibana patupahon parsikolaan dohat aka kegiatan-kegiatan nasida. Tong do buanon nami Tuhan di bata di ruas huriam na di bagasan perawatan jalan. Ima Nyonya Sintua di Siregar Boru Simanjuntak, Nyonya Sintua MB Simarmata Boru Siregar, Nyonya Sintua LE Manurung Boru Sinaga, soksongoni Nyonya Sintua SR Simorangkir Boru Tugatorop. Tongdo buanon nami amanami Be Pasaribu, soksongoni amang LS Hutahayan. Pasu-pasu maali Tuhan nasa pengobatan manang perawatan jalan natong ikon dalanon ni nasida. Tuhan di bata soksongoni dia ka pelayanan-pelayanan naneng patupau ni huriam HKBP Depok 2 di Huriaon. Pasu-pasu mali Tuhan asa sude boi mardalan denggan tau sangap ti guarmu. Soksongoni di sude ka pergumulan ni ruas di huriam. Pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Upa saat hami matuho, sayho manaman dongani, sayho mali Tuhan mangalehon solusi-solusi tunasida. Asa toktong nasida mat pangusadean tuho. Jalau homa toktong ale Tuhan nama kamu nakon nasida. Tong do marningot hami ale Tuhan. Tu pemimpin bangso nami. Sian tingkat na tumibo sahat na terendah. Asa homa mangalehon habisuhon di nasida ale Tuhan. Asa boy tarpatupa kedamaian, kesejahteraan di bangso namion. Tarlumobi di kota namuyon ima kota Depok. Mau lihat mali Tuhan di pasat hami matangi angon hola nangasaon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Tapuji Tuhata marhite ende nomor 814 jala tapasahan ma pelian 2 dohot pelian mengisi kashuria. Amen.
Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroruan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot na sauli basa na mauli utus. Hupa saat hami masianan lehon mitu hami pelian nami tuho. Sai jalo mai gabe uam na hucus di jolom. Pasu mai jalaramoti. Asa hupar hasia kami pilianon. Patimbulu hon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhai maruhanami marhite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, sai penarbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai saud malomoni roham di banotonga onsongo na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesan nami, di dosa di dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaur honma damena tutodim. Amin.